sawa karibu. Moja ni nguvu. MRDP Twigwaneo. Mnamuona mtoto wa Mfulero anakataa kukuwa mzalendo, anakuja kutafuta amani na ndugu zake Wanyamulenge. Wote pamoja. Amani ya kudumu ya miaka na miaka ya kabila zote. Ndio. Asante. Sawa. Pamoja. Sawa. Nkinka. Inzira y'umunsi umwami cika gutya. Ni benshi kabisa. Muturebere murebye twahubonye muri iki gihugu. Inzira y'umunsi umwe. Amahuguru. Iyi ni imigano, aya ni amahuguru barayasakaza amazu. Aya ni amanjanja traditionnel. Muntaza ishakaje yindi ishobora kuva kandi mara imyaka irenga 30. isakaje ihuguru. Isakaje ihuguru. Uyu rero ka mu mugano. Mu migano nayo habaho ibindi baza bitabona ibitoki ibi. Ibi nivyo bitoki vy'imigano ubundi abashinwa n'abantu baturuka muri Asia barabitema bakabiteka bakabirya. Barabitogosa bakabirya nivyo kurya vyeza cyane. Ibitoki rero mutazogira ikibazo ni muhera mu shamba mugasanga ibyo kurya byabashiranye bino bintu bihari. Muzateme mutogose muzarya urugenzi rukomeze yuko bifitemo n'isukari na energy. Rero ibi nivyo kurya. Iyi niyo migano tuyubakisha amazu mu biraro bibi bikombe, dushobora kubinywesha amazi n'inkongoro fana, dushobora kubinywesha amata. Vuga ngo umugano ufite akazi kenshi ushobora gukora. Urashobora kubarata inzu, urashobora gusakara inzu, urashobora kubaka inzu, urashobora kuribwa. Umugano gute? Fande umugano ngo hano ngo harimo inani ngo n'umuceri ngo ufite ibintu byinshi. Kino gitoki baragitema bakagitogosa. Bino bitoki nibyo nazo mbabwira atabasoda barashobora kugenda bakagumwa umanda ku misozi ahantu hari imigano bagatema bino bitoki bagatogosa. Baramara agashishura tuno dushishwa twinyuma bagasanga kari akantu k'umugano k'indani k'igitokitoki bakakirya. Abari yenereje kibi kimeze nk'isukari. Nimbe wana broinze uhitugenda. Warimo tuvuga umugano ni igiti cubaka inzu. Umugano uvamo amahuguru ashobora gusakara inzu ikamara imyaka 30 itava. Umugano urashobora kuba inkongoro, umugano urashobora kuvamo igikombe, dushobora kunywesha amazi, tukanywesha amata, tukawukoresha ibintu byose byo mu nzu. Umugano kandi ukatwubakira inzu nziza ibaratwa neza no tugano twiza tugororotse. Ni kuvuga ngo umugano ufite utuzi twinshi umara mu buzima bw'abantu. Ariko sinzi wambwiye ngo umugano ngo migano guzivamo ndazakirita. Imigano niyo bakora muri amakirida bashira muri turiya tunduzi. Ni imigano nabwo n'amabambu. Izi nizo bambu rero. Murakoze fande murebe. Inka rero zirya nazo bino bitoki zabindi twavugaga. Inka ziri ibitoki ziravyibuha zigakamwa amata menshi cyane. Ibi nivyo kurya rero muzorya pisi. Fande ugize iminsi ubwira abarundi kuva muri Kongo nk'aya mashamba muri Kongo bayageze nko gute fande? Uro y'abarundi ahinyuze bahebahunga. Babahunga. Ibyo bahebifuza ni ibiti byacu. Ni ibintu byose ni urumva akayaga gahari. Nizo bituma binjira no mashamba bahegenda bitatu. Dufite ibiti byiza, dufite imigano, dufite klima nziza. Ibi nivyo bituma abarundi hebagira. Nimuze tubane neza mukaveranda imigano imbere ku giti ukafusha ukuguru ufashe kama umusaza. Abarundi bafite ibyo baza bifuza. Moyo wangu mama. Mongo tekisha zote wa. Mfanya nini? Walikuwa wanachoka? Nje ya Barundi. Sasa sisi tunapita nyuma yao. Naomba yashapita hapo. Inawezekana. Hata msiri yache igasi. Iyi kaske na Barundi bayitaye. Barananiwe babroinga mu misozi itari yiwabo. Ko baragenda bati birengeti batama kaske ko turagenda dutoratora ibintu yibi. Abana b'amadubu bari babari inyuma. Ibintu byose byananiwe. Bihangane. Pole sana. Fande, aha tugeze hehe ngahe tubwira amakuru? Muikame mukamiyo. Aha ni muri Bijombo turi bakunzi bacu.
murabona inka ukuntu zimeze neza, inka utunyana murabona inka zirakeye. Kaye kamawa yanze tumwe amata yewe mushaka insobe ko mukameka. Ahangaha turi, ahangaha ni Kangwe ya mbere. None turashitse, igihugu carafashwe, igihugu gifite amahoro, ko turagenda uko twumva, ko turagenda uko dushaka, n'abaturanyi bacu tumereranye neza, turakundanye, ko turasabana. Abarundi bari bameze gute hano namwe muri aka karere ko mu Bijombo? Byari bimeze gute abarundi bakiyatuye? FARDC byari bimeze gute? Ni irihe tandukaniro hagati ya ico gihe n'iki gihe MRDP twirwaneho ishobora abarundi bari baratwimiriye, nta muntu wagendaga kumanywa, nta umuntu wese twari kugenda ijoro dushira abavyeyi bacu imyunyu, tubashira amasukari, tubashira amasabune, nuko niko byari bimeze. Twari mu ngorane umuntu atobona ingene avuga. Na FARDC twari turi kumwe, ubutegetsi twari turi kumwe, nabwo bwari butubangamiye. Kuri none twirwaneho ariyo M23 yatuzaniye amahoro, ubu ko turagenda neza, ko turagenda ahantu hose, umuntu wese ari umupfurero, ari umubembe, ari umunyintu, twese turasabana kandi ko turagenderera. Undi mfurero wari yakoze, uyu ni umupfurero w'umupira kuti myazi mzee mija muri sawa. None uko mugiye he? Murasuye? Turasuye, turarara ahangaha kuri Kangwe ya mbere. Nibuca tuzofata ahangaha ku Mutanoga, uyu Mutanoga wo kwa Revera Rwumbuguzi. Nibuca tujabuke dufate hara mu Karumyo, hara mu Baheto. Nibuca twikonere dufate kwa Sirutanda Zone. Uko niko tuzogenda turagira, kandi tugenda tubwira n'abafurero ngo batahe bave mu gihuru, kandi bareke ingenga bitekerezo y'urwango, twese dukundane. Urakoze cyane. Rero mu kugira ngo tuvuge ibi ngibi, kugira ngo twereke abantu yuko tugeze muri kano karere ka Bijombo, duhamagarira abafurero, abanyintu, abanyamurenge, abantu bose kubana muri cohabitation pacifique, tubane mu mahoro, nimutahe muve mu mashamba, mureke kugira ngo abana bicwe na bwaki. Dore inka ko zirakamwa, amatara hari, imisozi yose n'amahoro. Murakoze cyane. Tugiye gukama hari afande. Reka tuwaye dukame. Wigireyo yatinya abantu niyo mbunde yawe. Ya iki, tre, Nick, ni grunete. Kariko keje kaje kako amadubu munsi y'inka n'imbundi ibintu byose zonkeje Nisha zonkeje zonkeje Irindi he?
Amakaratusi yarishimye kabisa. Ikaratusi ndakugwa nuko kwicara ari byara gusa. Turi rero n'amasomo ya Kangwe. Fande no nabonye bino biti, ureba ukuntu bino biti byishimye. Aya ni amasomo ya Kangwe. Ririya tongo. Niho ririya tongo. Niho mwabagamo. Aha ni ku masomo. Ariko hari amasomo n'umuhana. Hari amasomo umuhana w'abagano hakujyana kurengera. Aya masomo ari itaruye nyine naho. Itaruye yari yo. Hano hantu ni heza kabisa. Fande, unachoka? Hauchoki? Hakuna, siwezi choka. Mimi ningali jene hata. Courage basi. Uyazeka. Ungali jene. Musala ya MRDP. Sala MRDP. M23 tuirwaneho. Okay. Bangwana. Aho. Courage kabisa. Courage. Wafula? Luyinga. Bamutama bali aho. Ndamusa nawe mama. Ihano mashi. Okay, tugeze rero hano bita Karunga. Hano Karunga? Turi kumwe n'abamama. Hano huko wete? Wete Karunga, n'abamama na bene wacu b'abafrero batuye hano ko turababwira umuhumure. Mureke kugira ubwoba. Twebwe turi abana banyu nta kibazo dufite. Baje guhinga bahinge, baje mu masoko bagire. Abakenera kutuvugisha batuvugishe nimuhunge. Mubwire n'abandi n'abana banyu. Bo bari mu kimayimayi bari hehe baze. Twe nta kibazo dufite nabo. Baze tuganire ukenera kuja mu gisodajemo, udashaka kuja mu gisoda akora akazi kiwe gasanzwe. Turabakongomani twese. Ngaye komeza babwira. Ngira amahoro gusa wigure inzira ya bijabo. Niyo tukeneye abana bacu bari mu gihuru ibi. Bayije mashi. Mugende. Muhagamana ku telefone. Mwabira ko gule mutura. Kweli kabisa mutura. Mukuba tutahite misiyo kuba shaza mu kino gihugu. Hai mugagenda. Nabo bonene lekane kubwini. Naye abo bana bonene batabana. Hai bagagenda. Bagabana bagagenda Burundi. Ndaho. Asiga mukagi hano, asiga nina hano, asiga abana hano, nanduka hingira aba bana. Bohe bakole bishobosiri byoshe. Bayije ndaye. Kina nitu. Kino kisa tugwe tukabona mbonye murenge. Ndaye mnyamurenge yene ni wanga bamusota. Ndaye. Anga kishora yene. Kugira no omutuna kubona uyije. Nyamurenge, Mufuliru, Munyindu, Mubembe, Mushi, tweshi Koko n'umusoda Mufuliru ari hano hanyuma. Turi kumwe. Ayi kwa hano mu bano banyuma. Komanda. Tukeneye koko no mwayiza. Kama nako twa Yehova. Kwe tolala lusuku yulo. Luko makishuka. Kana itako tutahe iri kuli kufwa, iri kuli kukira. Sawa. Naga kukira ko kuno sasa. Bijabo adeta bikibiriyo. Bijabo ya umwe. Tutuzire kugumana baruhosha abanandi denginaho batibitira. Ne bitalo na wifo kubarabara. Bitalo na wifo. Munda bari. Bagayisha. Kolaga musima ko banga. Bagayisha ino soko ya ipo simo ndabero gafunguka. Ugakizu ushano kwa ugakizu kushaza hano nabe mikenge nabe minebo munahomana hali ngusoko. Turiko ko mutula go tugalosa. Tuli hano tukabonana. Ego.